Wel, ymhleser I heno ydy cael cyflwyno cyflwynydd. Mae'n debyg un o'r Cymru mwyaf adnabyddus, nid yn unig yng Nghymru, ond hefyd y tu allan I Gymru ar ledled y byd. O blegyd y teithiau mae wedi ymgymryd â nhw I bob rhan o'r byd, ac hefyd y rhaglenni mae wedi bod yn gysylltiedig â nhw sydd wedi cael ei darlledu a'i teledu ledled y byd. Alun Williams. Wel, mae o'n wyr, wnwr, ffraeth I dafod ac amrywiol I ddawn a hwyliog I sgwrs ac os gael ddeud yn ei hefyd cynnes I bersonoliaeth. Wel, Alun, da ni'n meddwl amdano chi yng nghyswllt rhaglenni Cymraeg a Saesneg. Ydy'r Gymraeg yn mynd yn ôl I wreiddiau cyntefig cefn gwlad? Na, dyn o bell ffordd. Byddai'n teimlo weithiau bod plant Cymru Llundain heddiw yn cael llawer mwy o fanteision iaith nag agos I. Cael ynghodi yn Aberafon, Sir Forgannwg, yn had yn weinidog gyda'r hen gorff, a fi oedd yr unig grwt yn yr ysgol oedd yn siarad Cymraeg. Mi roedd Aberafon erbyn hynny wedi Saesnigeiddio bron yn llwyr. A beth sy'n rhyfedd, ewch I fyny'r cwm, rhyw 2 neu 2 milltir I lefydd fel Cwm Afon a Ffont y Dyfen a Pwll y Glaw. Mae'r hein wedi dal I Cymreigdod I raddau hyd heddiw, ond lle gweddol Saesnegedd oedd Aberafon. Ond fel mab I weinidog, mae'n debyg yn cael cyfle I symud I ardaloedd eraill. Yeah. Mi ethon I Landeilo eisiau gyfyrddin I fyw pan o'n i'n 11. Ac un o brif rhesymau'n had, dwi'n meddwl, am symud. Wel, cwrs mi gafodd alwad, debyg. Yeah. Ond oedd e am i'n Nghymraeg I wella. Yeah. Ac mi wellodd yn Llandeilo, nid oherwydd Cymru da Llandeilo, dwi ddim meddwl, ond mwy oherwydd y plant oedd yn dod mewn o'r wlad. Ac yn y dyddiau hynny, wrth gwrs oedd y plant yn dod mewn ar ddi llun, ac aros mewn tŷ yn y dre. A dod â'i pac dan nhw a mynd adre nos Wener. Ac gyda nhw dwi'n teimlo gwellwyd yng Nghymraeg I. A wedyn, roedd o wedi gwella i'r fan, roedd y Gymraeg yn un dwi'n meddwl o'ch pynciau coleg chi'n dweud? Cymraeg a gathroniaeth a chael... Yng Nghaerdydd? Ie, yng Nghaerdydd a chael yr anrhydedd o eistedd wrth drai W.J. Griffith, un o'r dynion mwyaf dwi'n meddwl be oedd yn byw yng Nghymru erioed. A wedyn cyfnod o wasanaeth milwrol mae'n debyg, ie? Ie, yn y llynges, muno ar llynges fel morwr cyffredin iawn. A gam o'n I, ges I gymaint o goleg ar y lower deck. Yeah. A ges I yn y brifysgol yng Nghaerdydd eriod, triswlt y dydd. Na, triswlt a 6. Oherwydd o'n I ar gorfet. Ac oedd hynny'n cael ei alw'n hard liars. Oherwydd bod y lle yn anghysurus, o'ch chi'n cael 6 hinog y dydd yn extra. Ac, wrth gwrs, y tot rym. Oedd hwnna ar ei benne. Rydyd mawr. Ie, a fues I ar yr Atlantic mewn convoys. Ac yna, dysgu Japanese. A mynd mas i'r dwyrain pell. A fan ni bues I wedyn am bron, 2 blynedd.